sal kwchang, tini khe tamo slekha, call se khaima nairanai. Hello. Hello. Sade yale. Boro no. Tam seler khasa tini khai. Iko phai tongo lama olde go hai. Dokti phai di ler khai ang thang painai si toni kha ko. Aw kon toni kha phai tongo. Aswk lejak hin pa. Da. Lele da khaya la. Wngkha ta joli khe yalak pa. Tam saka yalak nwng. Ang nono bwswk hamjak phaiman kubui bwkha bai. O kubui da sal kwchak. Ma. Ang nono aswk hamjago hwnwi saijmaya bwla. Ani hamjakma kubui ang nono bahai khe sanai. Pa nwng abo tam saka hino. Naidi sal kwchang kok bai jotono saimano, haiphano kubui bwkha bai se hamjakna nango. Hai re, ang nono ani hamjakma phuru phunuknai bwle, nwng khe bahai bujiya ba. Ang nono tam thokai sai tongna bai hino, ang nono kubui bwkha bai no hamjakgo pura yalwk. Hinkhe yalwk, ani hamjakma bwswk kubui, ang nono bahai khe se phuru phunuknai. Phuru phunukna nangya, nwng aswk nono hamjakha hwnkhe ani kok kaisa ma narwknai. Tamo sade yalwk? Nwng aswk ano hamjakha hwnkhe ani nogo twisidi. Ha? Kubui de? Hwnkhe yalwk aba kaham kok se bwle. Ang nono khwna kwlangna phai tongo. Nwng nokni nok ganani biriso tiyar khai tong sukdi ta do. Do akon. Ang 12ta somoyo phai tongo nono naharna bagwi. Do akon hwnkhe masa ma thangsinai tabuk baba bo lejak tongkhana. Aw akon tha. Ang joto arrange khai tongnai, khwna phaidi do yalwk. Ee, do akon thaka, tata. Ta pokdi phiya, kaham khe thana ko. Oh, mo cherai bo lengjak khna. Satung siring siring. Lena sikare kisa. Akon kaka, mo pai bwthagano kaka. Tini tuk tungkha, tungjak khna bo. Devi! Eh, Devi! Abo! Duma ri phekre duma. Abre no tungmani duma nung sikna ko. Tude, tabra tumi ko pa, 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 pa. A duma suna da asile. Kuno kam phana phat phat khlai miya. Abre borok tungma bo tension thaka. Tude! Suna kele ya diba? A chikon kha chikon. Berai tong khena ta bini dol rok bai bor thana la boba. Muai kheno berai nai ri roho kisa phano khel kwrwi da. Ikola. Biyango berai phai kala na. Ha? Lathi mari khe thik. Daily no berai tongo phungai kheno berai nani. Ta hinchi di nungbo. Waisa kisa masa gana na. Ang bai kaisa sram de. Nung khe yakari khidi ba. Doma ai nang di tongmani sao ase. Khatara. Tadu. Doma nung khe tei bui pore ta ba. O Sitaya. Twi rok nung thangbai kha de. Pore khai de sarigo kam khai sidi sarigo. Tabuk satung mutung tokha ba. Asuk de, oro no. Oro asuk de. Tora soke bo bwsa kha. Bwsa ek bole thui tong kho. Ni kwasa sigra di. Sosari di thane. Bwsa na. Bon bwsa on le miya dolok bai kisa le thaka pu phaimani. Kaku sa nungna da? Dai ke nungna na. Nung de. Bono dai rogo aswk duma rok ta khani de, chwrai rogo. Kuno ya, kangjago, kam khlai mani kangjago. Kangjak ya, twi rok se nungna nango ta wngko rogo. Nwng ba bahai duma rok ba wng bedok tokha ba bono. Nungna nango kisa misa, o tamung na tongla duma rok nungma rok. Tanda, sitaya. Bai tanda. Chaliya kaki, no duma nungkha. Aw, chwrai rogo chama bo hamya. Khosai rige na khai. Nini kaka nini khamkha. Babulo. Ai Babulo. Bosa side sal chukha bwla. Ni babu jol jak sukka. Sidang si hinjama kwrwi kha. 10ta baji tongkha, 10ta. Bwsa di, mwkhang rok sudi, mai rok khuri nani. Ang mai khursugo na, mwkhang sudi. Ama. Oi, ama. Oi. Phaigari kisa. Nang kisa kok tongo. Phaigari, pat pat. Asuk gana ba, sao na. Ama, mute sido. Miya ang kok rijak. Tini phaina ko. Sabo? Buji sita nungbo. Phaina kok si hingkai. Phaina to. Dol da, sabo da, sadi ta. Nungbo. Ne buji ano. Sade, sabo. Bwrwi. Oh, hingke ba kaham kok si bele. Hingke ang nini babu no sima sanai. Hamjak tong sinai ta bo bo, ya khai sai tongo. Kainani nung sai tongo. Iko nini da Sitiano, Sitiano bo kaina pho, nono kaibai khai. Hingke kono ama babu no sai risi di. Sai nai ano. Para bo jaga ni ba? Gana ni no. Phaikhe nung miya de ba? Baba no sai rikhe. Akon hingke ang nini babu no sai nai khe na ta. Amo le to ha. Koida bai do. Akon. Mo sal thuk tham le. Mo kam kasumai amo bagano thumai kha mo tak borok gonani mo awlong sor le kam kasumai ya bagano bolong tu tongbai kha. Baba, kisa mare songno thang phaigen na tini sari gon phaiya ne. Nini din sal hamya aswk ta tong de. Beraiwi. Do akon thakang kang. Din sabai aswk lai tong di do. Mato. I, babu, phayan da pino. Aw. Thaka kona. Ama kang thang phagina do. Aw khai. Direct nogon lai di tui phide, kun jata bwtha boddo. Aw, aw, aw. Hingkai yang si khna gare bahamjwk kwtal si phaina hingkai bo ma sorok nahana nangan bole. Ongko se naham nangya bole, o tokla koton tini rasa salai siwan ta, bura bo wngkha bo. O, wngbo ati phano sao. O, hwnkhe o sitaya. Chini nogo tini hamjwk si phaina hwnkhe ba, nok rok bo silai tongma ya, thani kupor kisa nai phaigra de. Narang kaki. Thani wngkha sitaya nai phaisi di dakti no, iro bag sitra tongo. Uro bag o sitra no tlang thani. Kaham rok ta tlang do. Dakti phaidi ko. Nang ba sitaya no mang kam dagi tongkha. Kaka, ang go gupor nai phigana. Ako dakti phadai. Phaya nai kaka. Ro, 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 ro. Ro, ro. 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 Masan magli mole khisi nai. Nungkha kini ma khisi nai. Ro. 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 Amo kharula. Ro. Ro. Taklo. Kiri do. Kiri. Ai, ai, ai. Kiri. O kaki. O kaki. Musiki ma mulia. Kaki musuk biki ma mulia. Tangge. Engko yasang nai suka khikrok, khikrok hai ke yasang nai kya, khiya. Mo site le, te silang gala. Nono, o musuk ni khikrok da yasak de hin saba. Nung ar ke seri bang yasang nai suka. Engko musuk ke sin, engko khosai nai de hin sabla. Bera de ora ang nai ano. Nogo biyang thang, ei manwi hui husuk gade osani. Boro kaki. Wngko bo gati bo. Mo manwi kwbang huinai ya bo. Tongmani kosto bungkha. Mo kaka songmano kaiya himani, mwnai kaibai kaiya phano. Manwi thaska bukuna ta. Mo tam chini khe lekha le. Agi rok khe bo swkang swkang. Chini khe bo sulta lejak. Tam phaiya tong, phaiya, phaiya tong. Oi kela phaikha bwla. Ta phai lekha ta. Tini khe ta phai lekha la. Ai khe phano bora la singa nangwi. Tini khe bo si lejak. Tam nokro kunu wngsa eng. Kunu wngya lai thang ta kisa. Ang kai pas phaikha la hin kiri suka pura. Himsiri da kon thalai suara. Nai ngo ama sumale jak tokhana. Da kon da kon bek twi di hilik suka bla.